ni Tuhan, si benaken dage kebaktinta. Pekan Penatalayanen GBKP wari si peteluken enda, ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si tetap erkeleng ate nandangi gerejana, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si reh ku doni enda lako jadi kepala gereja, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap negu-negu anak-anakNa alu kuasaNa, e maka nggeluh erkemalangen man Dibata dingen engkelengi tinepaNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kelengilah Tuhan Dibatandu, asa ukurndu, asa tendindu, asa gegehndu lit. Ola ndigan pe lupaken kerina perentah-perentah si kubereken sendah man bandu. Ajarkenlah e man anak-anakndu. Ulangen 6 ayat 5 seh 7a. Ras kita rende sipuji Tuhan. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata, pengogen si pemena, si buat i bas 1 Korinti 4 ayat 14 seh 21. 1 Korinti 4 ayat 14 seh 21, bagenda katana kuogeken man banta kerina. Si enda kusuratken man bandu, labo gelah mela iakapndu, tapi guna ngajarken kam, sabap kam anak-anakku si kukelengi. Sabap bicara lit gia 10.000 kalak gurundu, selaku kam kalak Kristen, bapandu labo mbue. I bas kegeluhenndu selaku kalak Kristen, aku me bapandu, sebab aku nge si maba Berita Si Meriah man bandu. Dage kupindoken man bandu, usihlah aku. Guna si e me maka kusuruh Timotius ndahi kam. I bas kiniteken man Tuhan ia me anakku si kukelengi, dingen si setia. Ia me si mpersingeti kam kerna dalan kegeluhenku si kudalanken i bas Kristus Yesus. Dingen e me pe si kuajarken i bas kerina perpulungen i japa pe. Tapi lit piga-piga kalak i bas kam enggo meganjang ukurna, sebab iakapna labo aku reh ndahi kam. Tapi lanai ndekahsa reh nge aku ndahi kam. Adi bagelah peraten Tuhan, jenari kupepayo me kalak si meganjang rukur e, labo cakapna, tapi gegehna nge si kupepayo. Sabap Kinirajan Dibata labo soal cakap, tapi soal gegeh. Kuga dage atendu? Reh atendu aku alu maba perpalu, ntah alu keleng ate dingen mesayang? Terjeng i jenda pengogen Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. Kami lit i tengah-tengah kebaktin Pekan Penatalayanen GBKP wari si peteluken enda. Ate kami tetap metinggel nandangi katandu, sorandu, gelah alu bage Tuhan, ipegegehi kami tetap i bas ndalani kegeluhen kami selaku anak-anakndu, gelah i bas kerina dampar kegeluhen kami, teridah, tertata kegeluhen kami sentudu ras sura-sura Tuhan. Dingen nggeluh i bas katandu me si mbereken keriahen kemalemen ate man kami, i bas orat nggeluh i tengah-tengah jabu-jabu kami pe. E maka ngerana dage Kam, Bapa, arah kemahenndu, pasu-pasundu kerina anak-anakndu si megiken katandu. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu, Tuhan. Amin. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta, umputen invokasio, bage pe pengogen, bahan khotbah i bas minggu, bas wari peteluken Pekan Penatalayanen enda, ibuat i bas Masmur 78, Masmur 78, benaken ayat 1 seh 8. Masmur 78 ayat 1 seh 8, bagenda katana, kuogeken man banta kerina. Dibata ras bangsaNa. Ende-enden Asap. O bangsangku, begikenlah ajarku. Begiken min cakapku. Kubelasken kuan-kuanen dingen perumpaman. Rusia jaman si nuria ateku kuterangken. Perkara-perkara si enggo sibegi dingen sialoken, si ituriken nini-nininta. La ateta e sibuniken man anak-anakta, tapi situriken man kesusurenta kerina kuasa Tuhan ras perbahanenNa si mejin, bage pe tanda-tanda kuasa si ilakokenNa. Man bangsa Israel iberekenNa pedahNa, man kesusuren Jakup iberekenNa perentahNa. IsuruhNa nini-nininta ngajarken man anak-anakna, gelah sundut si arah pudi pe metehsa, janah anak-anak si langa tubuh pe nurikenca ka man anak-anakna. Alu bage ia pe kerina Dibata ka penalemenna, la ilupakenna perbahanen Dibata, tapi lalap ia patuh man perentah-perentahNa, gelah ola ia seri ras nini-ninina, bangsa pemberontak dingen la patuh, si la tetap kinitekenna man Dibata, si la erkemalangen man Dibata. Terjeng i jenda kata enda guna sirenungken ras-ras dingen tema i bas wari si peteluken Pekan Penatalayanenta, turiken man kesusurenta. Turiken man kesusurenta. Mejuah-juah man banta kerina. Syalom. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, bage me teptep tahun i bas pemenan pelayanenta, kita lit i bas Pekan Penatalayanen. Guna kai e? Gelahna banci sitata kegeluhenta dingen uga ka kita i bas kerina dampar kegeluhenta banci ncidahken kegeluhen si nggit erlajar ras mereken pengajaren. Dingen arah Pustaka Si Badia, kita erlajar ras ngidah uga Dibata mpetandaken diriNa arah sada bangsa pilihenNa, e me Israel. Dingen Israel em isaksiken, ituriken arah kesusuren Abraham, Isak ras Jakup. Enda ikataken bapa leluhur Israel, ntah pe nini-nini Israel. Dingen tuhu perpulungen si kelengi Tuhan, manusia labo ngasup nandai Dibata, adi la kin Dibata e sendiri mpetandaken dirina. E nge si kataken rusur. Kenca kita ernatal, kita bengket ku bas minggu-minggu Epipanias, ntah pe igelari Teopani, ertina e Dibata mpetandaken dirina man banta manusia tinepana. Dingen memang i bas bena-benana nari ituriken maka manusia me tinepa Dibata si meganjangna dingen itepa rikutken tempas Dibata. Dingen terjeng je situhuna i bas kegeluhenta manusia, oratna min, teridah nge min ayo Dibata. Tapi kinatana, erkiteken kita enggo ndabuh ku bas dosa, enggo ceda, enggo bene kemulian Dibata i bas dirinta manusia. Dingen e pe banci siidah i bas kesaksin Pustaka Si Badia. Benaken kin manusia enggo ndabuh ku bas dosa, Kejadin 3. Dingen dosa e engkuasai manusia reh kelekna, pengkebet-pengkebetna i bas dosa. Banci siidah i bas Kejadin 4 ayat 10, Kejadin 4 seh ku pasal 11. Dingen memang kegeluhen manusia reh meluatna, reh la itandaina Dibata arah kerina pengkebet kegeluhen manusia. Dingen Tuhan Dibata menaken ncidahken penyelamaten arah Abraham i bas Kejadin 12. I jenari me teridah sejarah keselamaten si benaken i bas bangsa pilihenNa ninta ndai, e me Israel, arah kesusuren Abraham, Isak ras Jakup. E maka tuhu-tuhu kal i bas wari si peteluken enda ibabai kita, gelahna tuhu-tuhu ertedeh ate, penting kal min siakap. Erlajar uga kin sejarah keselamaten, pokok-pokok pengajaren si ituriken i bas padan si ndekah. Adi pelajaren, tentuna ikataken teologi PL, teologi Perjanjian Lama. I je ituriken uga kegeluhen bapa leluhur ndai, nini-nini Israel ndai, Abraham, Isak ras Jakup, seh jadi bangsa si mbelin i Mesir. Seh maka i taneh Gosen e, i bas perkembangen kalak Heber, bangsa Eber ikataken i Mesir, seh maka Piraun ngejapken bangsa e enggo jadi ancamen. Seh maka uga dage njaga kebiaren enda, Piraun erbahan kerja paksa nandangi kalak Israel, kalak Heber, kesusuren Abraham, Isak ras Jakup e. Bage pe lit ketetapen i bas paksa e, ketetapen raja, gelah ula berkembang bangsa e i Mesir. Maka kerina anak dilaki Heber tubuh arus ibunuh. Luar biasa kiniseran bangsa Israel i taneh Mesir, dingen kepeken Tuhan i bas sengaja membentuk bangsa enda, gelah arah bangsa enda banci icidahken kuasa Dibata keselamaten si enggo irencanaken Dibata. E maka tangkas pe sipelajari, Dibata mulahi Israel i bas tabanen bangsa Mesir nari i bas kepemimpinen Musa. E maka lit peristiwa Paskah si megati ninta peristiwa roti si la itama ragi. Ertina, Dibata si mulahi bangsa enda labo lit persikapen. Seh maka roti si la itama ragi bage me peristiwa e, kalak ndai Tuhan mpeluahsa i Mesir nari. Dingen i bas perdalinen ku taneh perpadanen, Dibata ngepkepsa i bas perdalanen gurun pasir. Erbage-bage peristiwa si nanami bangsa enda uga Tuhan pekena-kenasa alu tiang api ras tiang embun, sekaligus jadi penunjuk jalan, sebab i gurun pasir sanga suari seh kal lasna, e maka lit tiang embun guna ngelinggemi. Bage pe tiang embun ndai si menuntun kegeluhen bangsa enda i bas perdalinen gurun pasir e. Dingen berngi seh kal bergehna, e maka iban Tuhan tiang api guna mereken kehangaten sekaligus menuntun bangsa enda i bas perdalinen gurun pasir e. Arah enda siidah maka peristiwa gurun pasir penting. Labo lit kai pe banci je turah, labo kai pe banci je nggeluh, tapi erkiteken Tuhan bangsa enda banci nggeluh. Seh itaruhken Tuhan ku negeri perpadanen, taneh Kanaan si dem alu dadih ras tengguli. Enda pe sebo kengasupen kalak enda, tapi Dibata nge si naruhkenca. Perpulungen kekelengen Tuhan. Memang i bas gedang-gedang perdalinen e labo mesunah. Ituriken i bas Pustaka Si Badia maka bangsa enda, bangsa si mekeng mekelek, sikataken pe bangsa yang tegar tengkuk. Tapi kekelengen Tuhan ras lias atena tetap icidahkenNa. Seh maka arah Tuhan pekena-kenasa alu kuasa si mbelin si la tertaktaki, enda me si itulisken i bas padan si ndekah, uga penandai kalak enda kerna Dibata. Perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dingen enda me si arus iajarken man kerina si nursur, gelah si nursur Israel tetap i bas kerembaken ras Tuhan. Bagi ilumbaken ndai pengajaren Musa arah invocatio, gelah bangsa enda tetap engkelengi Tuhan Dibata, asa ukur, asa tendi, asa gegeh lit, dingen ula min sempat lupa kerna perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dingen e harus iajarken nandangi anak-anak gelah meteh uga kin Dibata erdahin mereken keselamaten. Dingen memang i bas bahan khotbah pe enda me bukti uga sejarah keselamaten e tetap iajarken. Bahan khotbahta, Masmur 78 ayat 1 seh 8 ndai. Enda bagin Masmur Asap. Asap e me kesusuren Gersom, anak dilaki suku Lewi, si jadi kepala si memimpin ende-enden bage pe peralaten musik, khususna asum peti perpadanen ibaba ku Jerusalem. Ras sinursurna pe tetap jadi si memimpin ende-enden i bas Rumah Pertoton. Asap i bas pendahinna mbages kal rukur kerna pengajaren si ialokenna arah nini-nini Israel. Mbelin kel i je pernungenna pe, maka Dibata Israel e ncidahken perbahanen si mejin ras tanda kuasa si la tertaktaki. Dingen bage me nina Asap arah Masmurna enda, gelahna bangsa Israel banci ngikutken pengajarenna kerna perkara-perkara si enggo ibegiken bangsa enda i bas nini-nini Israel. Pengajaren e gelah ituriken man sinursur Israel kerna turi-turin si nuria. Ertina, la gia iidah, tapi adina ituriken dari mulut ke mulut, bagenda me banci ieteh turi-turin si nuria e, e me kerna uga perbahanen Dibata mereken keterkelinen man bangsa Israel. Dingen e pe la banci lang iperentahken gelahna ngajarkensa man anak-anakna. Guna kai kin e? Maka nina Asap, gelah sundut si arah pudi pe i bas sinursur Israel metehsa, bahken anak si langa tubuh pe ngasup pagi nurikensa man anak-anakna. Alu bage, tuhu-tuhu sinursur Israel Dibata penalemenna, dingen la pernah ilupakenna perbahanen Dibata, lalap ia patuh man perentah-perentahna, dingen e sebagai jaminan keselamaten. Bage me ilumbaken bani Asap, gelahna banci pengajaren enda turun-temurun banci ilakoken. Dingen bage pe i bas berngi si peteluken, wari si peteluken pekan penatalayanenta enda i bas ogen. Seri nadana ras kai si kataken Asap ndai, Rasul Paulus pe nehken pengajarenna man kalak Korinti arah suratna. Engkai? Erkiteken Berita Si Meriah ni Tuhan Yesus ibegi Rasul Paulus enggo salah iertiken kalak Korinti. E maka rikutken ogen enda, ilumbakenna mulihi pengajarenna si enggo iajarkenna nandangi kalak Korinti, tapi genduari nterem kal guru-guru si ngajarken pengajarenna, tapi enggo ndarat i bas pengajaren si tuhu-tuhu, pengajaren kerna Berita Si Meriah ni Tuhan Yesus. I bas ogenta enda tangkas kal ikataken Rasul Paulus, dingen jadi persinget man kalak Korinti, maka nterem guru-guru alu ungkapen bicara gia lit 10.000 kalak gurundu. Ertina enggo banci si bayangken e maka pengajar-pengajar enggo melala kal si turah i Korinti. Dingen kinatana melala kal pengajaren e enggo papak. E maka arah surat enda, Rasul Paulus i bas kerembakenna, anem gia nterem guru-guru lit 10.000 kalak gurundu nina, tapi bapandu labo nterem, labo mbue, dingen ilumbakenna pe alu tegas, maka i bas Berita Si Meriah, "Aku me bapandu." Alu bage, ia menggugah perukuren kalak Korinti. Ia sebagai bapa si ngajari anak-anakna gelah ula papak. Dingen bage pe i bas keleng ate icidahkenna. I bas pengajaren si tuhu-tuhu e, ia pe nuruh anakna Timotius i bas pengajaren ni Kristus, ia me anak si setia, si kukelengi, nina Rasul Paulus. Guna kai e? Gelah ngajari perpulungen tetap i bas pengajaren ni Kristus. Dingen bage me sura-surana pe reh ku tengah-tengah perpulungen e, gelahna banci iulihi pengajaren si tuhu-tuhu i bas Kristus. Gelahna bangsa e, gelahna kalak Korinti e ula papak i bas pengajaren, dingen bersikap jelas, ula terombang-ambing, dingen la nggit irontangi pengajaren-pengajaren si la payo, guru-guru palsu si mbengkukken pengajaren kerna Kristus. Seh maka arah ia nggejapken ia, ngelumbaken ia sebagai bapa i bas nuruh Timotius ndai, gelah perpulungen e ula papak, tapi tetap nggeluh i bas kiniteken man Tuhan Yesus, ngikutken pengajaren si enggo iajarkenna. Dage perpulungen kekelengen ni Tuhan i bas wari si peteluken Pekan Penatalayanenta ndai, rikutken tema turiken man si nursurta. Jadi uga ndai Asap i bas ngelumbaken masmurna gelahna Israel la lupa nandangi perbahanen Tuhan. Bagi ilumbaken Musa pe i bas pengajarenna nandangi bangsa Israel. Kelengi Tuhan Dibatandu, asa ukur, asa tendi, asa gegehndu lit. Bage me sekali enda, rikutken tema enda, kita kerina, keluarga si kelengi Tuhan, keluarga Kristen, ngajuk kita gelah lanai rahan-ahan, lanai tertaren-taren, nuriken kerna keselamaten si enggo sialoken. La ngadi terjeng kita keselamaten si enggo sialoken kita e, tapi pe nandangi anakta ras kesusurenta, bagi nina Asap ndai, ersundut-sundut banci ngaloken pengajaren e. Bahken si langa tubuh pe banci ngajarkenca pagin, tentu si mulai i bas dirinta nari, i tengah-tengah jabu-jabunta, bagem si pastiken anak-anakta pe ngasup nuriken pengajaren e. Kai kin si man ajarenken e? E me kata Pustaka Si Badia. Siajarken kerna sejarah keselamaten Israel. Piga-piga bapa gereja ngatakenca e proto evangelium. Janji-janji pemeliharan Tuhan gelahna tetap ukurta. Dingen janji keselamaten ndai enggo igenepi i bas Tuhan Yesus. Evangelium. Sisehken pengajaren e rikutken Berita Si Meriah si enggo sialoken ras pengajaren rasul-rasul. E maka ninta rusur, pengajarenta rikutken iman rasuli. Gelah uga e, gelah uga gia perkembangan zaman, tapi kita tetap i bas kiniteken si ajarken rasul-rasul e kerna Kristus, Tuhan ras Juruselamatta, mbabai kerina anak-anakta tek man baNa dingen nggeluh i bas keselamaten. Dingen memang tahun enda luar biasa ka pe kita ibabai i bas tema pelayanen GBKP tahun 2021. Anak si nguda si jadi pasu-pasu, generasi muda yang menjadi berkat. Tentuna labo lit dalan si deban. Siakatan nggeluh rikutken Kata Dibata i bas Pustaka Si Badia. E maka i bas wari si peteluken enda, sada pengajuk bahken perintah man banta, ajari dage, babai dage, persingeti dage, gelah meriah ukurna ngoge Pustaka Si Badia, mpelajari sejarah keselamaten, dingen ngelakokensa i bas geluhna. Dingen tek kal kita maka Kesah Si Badia si jadi penampat ras jadi pengapul man banta. Dingen Kesah Si Badia e ka nge jadi guru. Asum kita ngoge Pustaka Si Badia, banci jadi langa siantusi, tapi labo berarti lewat alu sia-sia. Tek kal kita Kesah Si Badia si gelari teachable spirit, e tetap nge erdahin i bas dirinta. Maka tangkas kal Kata Dibata mereken jawapen i bas kerina persoalen-persoalen kegeluhenta. Seh maka ertambah-tambah penandaita kerna Dibata, nambahi gegeh kinitekenta, iajarken e ku generasinta, seh maka anak-anakta ras sinur-surta ersundut-sundut pe tandaisa Dibata. E maka, ula kita rahanan nari, turikenlah nandangi kerina anak-anakta i tengah-tengah jabu-jabunta, dingen anak-anak e pagi adi enggo tangkas ka tehna, iturikenna ka pagi ku anak-anakna. Dingen bage me keselamaten i bas Yesus terus banci sinanami. Amin. Ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, kerna kataNdu. Sada tanggung jawab i bas kami selaku kalak Kristen, gelah kami ngajarken nandangi sinursur kami kerna keselamaten si enggo iberekenNdu man kami kerina, kalak si enggo tek man baNdu. Dage Bapa, pepanken kataNdu, sebab i bas kami mbereken pengajaren e, tentuna ertambah-tambah ka pengertin kami, pangan kami, reh gegehna ka kami i bas nggeluh ngikutken sura-suraNdu. Dingen ipastiken kami maka anak-anak kami pe nggeluh i bas Berita Si Meriah e. Tentuna, rikutken padan si padanken Tuhan, kegeluhen jabu-jabu kami pe terjamin i bas keleng ate Tuhan. Pepanken kataNdu, Bapa, sebab reh kami ertoto i bas Yesus Tuhan kami. Amin. E maka seh paksana kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinieken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, seh paksana kita ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Palas Kata Dibata, 2 Korinti 8 ayat 9. Ietehndu uga liasna Tuhanta Jesus Kristus, maka aminna bayak gia Ia, tapi guna kiniulinndu, ipemusilNa baNa, gelah arah kemusilenNa e jadi bayak kam. Sisehken persembahenta enda, iher kita rende. ras kita ertoto kerna persembahenta, bage pe siangkatken pertoton syafaatta. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa si ni Surga, i tengah-tengah kebaktin enda pe, kami anak-anakNdu kerina, i bas keriahen ukur ngejapken Tuhan si mpekena-kena kami, dingen tetap nehken padan man kami, ncukupi kerina keperlun kami, guna dahin-dahin si mehuli, rikutken si ngena ate Tuhan. Bage me igejapken kami, Bapa, i bas perdalinen kegeluhen kami, labo kami pernah kekurangen. Dingen i bas paksa enda, perpulungenNdu enggo nehken persembahen pengataken bujurna. Aloken Kam dage Bapa dingen pasu-pasu, gelah banci jadi gegeh i tengah-tengah gerejaNdu, guna nehi pendilo Tuhan, pebelangken Berita Si Meriah, ncidahken persadan si nteguh i bas Tuhan Yesus, bage pe nggeluh si keleng-kelengen, ersaksi nandangi doni enda. Ajari kami tetap, e Bapa, gelahna nehken kegeluhen kami pe jadi persembahen si nggeluh man Tuhan. Enda teridah, Bapa, rikutken Pekan Penatalayanen wari si peteluken enda, gelah orang tua tetap ngelitken waktuna, lako ndidik anak-anak, bage pe kempu-kempu, lako nggeluh mehamat dingen erkemalangen man Dibata. Tentuna si e, adina i tengah-tengah jabu-jabu kami, turi-turin kerna Berita Si Meriah, sejarah keselamaten Israel, tangkas man kami, dingen tuhu-tuhu e mereken gegeh i bas kerina dampar kegeluhen kami, tentuna meriah ka ukur kami guna ngajarkenca nandangi anak-anak. Bage me Bapa, ertoto kami nandangi orang tua kerina si erkempu pe, gelah megah akapna, meriah akapna, guna mpetandaken Dibata, mpetandaken Tuhan Yesus nandangi anak-anak e seh ku kempu pe. Bapa si ni Surga, bage me i tengah-tengah jabu-jabu kalak Kristen, si teridah ka i tengah-tengah kegeluhen gerejaNdu, gelah gerejaNdu pe banci mperdiateken kerna kegeluhen anak-anak KAKR bage pe Permata. Enda me si nursur kami, estafet kegeluhen kami. Ilitken kami waktu lako mendorong ia, njemba ia, tutus i tengah-tengah kebaktian anak, kebaktian remaja. Bage pe anak-anak kami si enggo Permata. Dibage i tengah-tengah jabu-jabu kalak Kristen i bas pelayanen gerejaNdu. Alu program-program mendukung kategorial KAKR ras Permata enda, banci teridah masa depan gereja si terjamin. Bapa si ni Surga, e maka ertoto pe kami runut kerna COVID-19, gelah ula nari min jadi pehalang man kami i bas ndalani tahun 2021. Bujur Tuhan, i bas pemerintah tetap mengusahaken gelahna kerina masyarakat Surullo ndatken vaksin guna imunisasi, guna daya tahan tubuh ngalaken COVID-19 enda. Bage me Bapa, Kam si njujurisa, Kam si masu-masusa. I tengah-tengah jabu-jabu kami pe metenget kami kerina. Ope seh man kami vaksin e, Bagi enggo ilumbaken man kami uga mengantisipasisa alu 3M, stay at home, kerina enda idalanken kami i bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, enda me kami i bas pertoton syafaat kami, ngaku kami la serta, Kam dage Tuhan si erbahanca serta kerina, sebab reh kami ertoto i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus kita, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min kekelenNdu bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Nggeluhlah kam siajar-ajaren i bas jabundu nari, maka ietehndu kai si benar ras kai si la benar, janah nggeluhlah kam guna kemulian Tuhan. E maka terkawal kap kam kerina i bas jabu-jabundu nari, guna mpeteguhi kam, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.